Ялсенче контейнерсем вырнаҫтарасси, ача сачӗсем хута ярасси, Ҫӗнӗ Шупашкарта кинотеатр ҫукки. Ҫак тата ытти ыйтӑва Михаил Игнатьев патне журналистсемпе йӗркеленӗ канашлура тата Чӑваш Ен наци радиовӗпе, унсӑр пуҫне Тӑван радиопа тӳрӗ эфира тухнӑ май ҫитернӗ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Кун йӗркинчи ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫалхи 9 уйӑхри кӑтартусемпе промышленноҫ производствин индексӗ 103 процентпа танлашнӑ. Кунта трактор завочӗсен тӳпи пысӑк. Иртнӗ ҫул вӑл ӗҫлеменпе пӗрех пулсан кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 1000 ҫынна ӗҫе илнӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тата 1600 ваканси уҫӑлмалла. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче пысӑках мар пулин те ӳсӗм пур. Строительство тытӑмӗн кӑтартӑвӗ хальлӗхе 82%. Анчах ҫулталӑк вӗҫӗччен вӑл самаях ӳсмелле. Инфляци Раҫҫейри кӑтартупа танлаштарсан сахалрах. Вӑл 1% ҫурӑ. Федераци бюджетӗнчен пӗлтӗрхипе танлаштарсан 26% ытларах укҫа-тенкӗ килнӗ. Бюджетран никам та ахаль укҫа памасть. Эппин эпир чӑнласах халӑха кирлӗ объектсем тума сӗнетпӗр. Хамӑр енчен тӳпе хыватпӑр, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ларура авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑна та пӗтӗмлетрӗҫ. Пирӗн регион ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Хӑш-пӗр муниципалитетра кун пек ҫуртсем пачах юлман. Ҫав вӑхӑтрах 192 авариллӗ ҫурта ҫынсене куҫарнӑ пулин те пӑсман. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку ҫынсем килӗшмесӗр суда панипе ҫыхӑннине каларӗ. Ҫурта суд йышӑнӑвӗ хыҫҫӑн ҫеҫ пӑсма юрать. Халӗ ҫӗршыв шайӗнче программӑн аталанӑвне палӑртаҫҫӗ. Пӗрмаях патшалӑх шучӗпе ҫуртсем ҫӗклемӗҫ паллах. Михаил Игнатьев иртнӗ эрнере журналистсемпе тӗл пулнӑ май тата Тӑван радио, наци радиовӗсемпе эфира тухнӑ май сиксе тухнӑ ыйтусене министрсемпе уҫӑмлатрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти кинотеатр ҫуртне халӗ республика тытӑмне куҫараҫҫӗ. Ҫитес ҫултан кунта кинофильмсем курма май пулӗ. Шупашкарти электроаппаратчиксен бульварне ку эрнере уҫма палӑртнӑ. Атӑл леш айккинчи хырлӑхри ача садне вара раштав уйӑхӗнче. Михаил Игнатьев ҫакӑн пек тӗлпулусем халӑха хумхантаракан ыйтусене пӗлме тата влаҫ органӗсем хӑш енӗпе ӗҫлесе ҫитерейменнине ӑнланма пулӑшнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та кун пек калаҫусем малашне кашни уйӑхрах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев.